ka gang paya dam keding, oka paya dolu pangka dolu asa beri keding. Hilo ngo koyo kom luto, ngo tu paya pe hamang ai. Hilo nge na, ngo general ekta ko ka dalok lega pe ngo ha. Dena me kojo ne helok bariem nunu lutola. Helok eling punam pumadem to paya la pangkala lumuni la kai. Ngo nolu am anyong ko mane agong ko lubi pa mula hadung. Eme anyong ko nolu am ngo lubi e mane hilo nunu doying ya hilmalo ya me kuding, anyong ko mane doying em ken mape payang ko mardung, pangka ko mardung. Anabo kuding, ken kuding marma. Dena me yango nolu am ngo anyong ko mane ngun ge galo Adi emla yawe lunam tem anyong ko nune ngo anyong clear bi hoe. Delo ngune maji pe lune kong kadung. Dena me hiloke ngunu ge Adi kola galong. Him yame kudinga talaka yame ndu horse nyu ke Adi ngem adek dokbe galong ngem adek dokbe ma ngoi mang. Him 1950 Indian Constitution molen dagedolo. Ekta omna major type emla constitution lo morola letung. Galuang galo Adi kudingam tu hunyu Adi engka aborem la mola leto. Dem iten la kuja Adi emla letuku. De agong de lo ke ida kom ngolu Siang oke yene de 1954 de lo meeting ila bolo. Siang oke yene abore kom emmape, galue kom emmape, Adi emla lula jukam agong ko letung. De iname yobika 1995 de lo. Nunu him tatolaka. Nguga Adi officer itanabo yene kudinga 72 Adi officer kudinga. Galua Adi emang. Ordinary Adi second class ya munem Adi en kupe laku mamla. Officer kudinga pura ngolu meeting ko pass to. Emla Adi Welfare Society emla molento. Dalo ngulu itano bolo Adi kom galua kom solunga ngoi bogale yeto. Leko be inyakom Chief Secretary, Commissioner to Chief Secretary, inyakom ila, horsen, ijaga lokke ngunu, solungam itano imo kumai nguga Adi minyong ko kudiga, solung gran lo kami tebe ina ahama, doda lo lo adu, ngunu iyar tette to. Delo yobika ngoluam, 95 ga July delo, nguga Adi kudinga Adi galo, Adi Welfare Society emla lupala, galuam yebo kuma. Hinun ga tat kapsa. Ngoluam la kumang molu society be munu ngok be pura resolution dodu daloka. Emla ngulem yebo kuma. De iname 97 ogo Apang sahab ga ekum bolo meeting go ito. Ma 95 ga Agosto 20 tarik dalo ngun kuta bolo eho au ngo pala Apang sahab ga ekum bolo semi do dalo meeting go ito. Dalo ngunu luto ngo chairman bito ngoluam nolu yobila Adia asa burem ko ordinary Adi emla galo kudingam emla ludu kunala. Ngolu kom Adi loke galue minyonga pase padam emla bolo ngunu lumunito. Apang same ko rut. Ogo ngunu romunito ai. Dela dela ila ko ngunu pala ku inama. Delo kom munu ngunam yebo kuma Adi society yebo hikaku. Delo ke 96 ago 7 o Apangga ekum bolo ngun meeting ito. Delo ngunu solung abadem luname, inyaga Tatak, inyaga Dibang Tatak asigo MLA bito da. Tahung Tatak. Mehamba luto ma. Solung lega be ngunu luto. Nunu ground lo minyong kudinga yobal solung ground lo amadonala. Nolu apre. Mehamba luto. Ngolu solungem ground lo ayagame amadung. Ekum lo nyilom lo ground lo imadung. Daloka ngolu aya. Demulo solungem nunu em kemala ngolu jato. Deila ngoluam ordinary Adi ku second class Adi am allan kalo ngunam ba yenam ye kakunam dalo Adi baba abadam ko kilo mane galuala nguga Adi minyong kudinga pamun hudedung.